максоволь лезэ эрзятнень эрямос. Вот мон а весть кортынь и кортан нейгак, кода будто вот эрзятненень и мокшотненень а эряволь башка телевидениянь канал и радионь канал. Вот кевкстема, мекс, мекс башка канал, телевидения и радио а максы. Вот мезе, мезе меши арась ярмак, минь налог пандано, весе пандыть налог. Мекс ансяк колмо-ниле част сутказонзо максыть эрзятнень Те кода истя можно онкстамс бути ули мелем тень онкстамс. А эряви онкстамс. Мекс истя? Мекс истя? Бути панжовольть башка канал радиосо, телевидениясо, минек бу лисевить од ломанть, конатнень, конатнень тетянь теилизь. Ламо пингень перть улевельть уже минек специалист по этой области, куда мерить русских. Вот вейке теде васемс теде. Я чатьмонемс, потому что мон те кевкстеманть, бути уже съездсэ, теке марто съездсэнть решениясонть улить истят уже колмо-ниле съездт, ютазь эрьва съездсэнть тешкстави, эряви нолдамс башка канал, куда рустнэ, радионь и телевидение. Те вейке, омбоце. Вот минек Мордовиясо улить магазин книжной. Совадо неть магазинтнэнень, тынь а муттадо учебно-методической литература эрзянь ды мокшонь келень коряс. Весе ули французской литературась ули, Англия, англань кельсэ сёрмадозь, итальянонь кельсэ сёрмадозь, весе ули. Ну арась ансяк учебное пособие эрзянь ды мокшонь кельсэ. Невтесэ. Тесэ минек республикась. Ки Америкень теемс, что минек магазинсэ эрьва тонавт эрзянь келень, мокшонь келень, преподавательтне, учительтне. Арась пособия молевель магазинс, рамаволь. Но университетэсь, пединститутось нолдыть эрьва кодат учебной пособия. Сынь ансяк кирдивзепсэ арасть магазинсэ. И вот омбоце проблема, не-нибудь Министерствань складс аштить. Колмоце проблемась. Вот радиосо кортыть. Кепедемс учительтнень зарплатаст русчелкаса. Среднем по экономике Мордовии, например, области. Кияк содасы, кияк содасы, зяро средняя зарплата по экономике Мордовии. Вот кедин, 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 кияк содасы. Ну кияк содасы. Нет, средний по экономике Мордовии, кияк содасы. Кияк содасы. Те Теперь, а вот минек рядом Ульяновская область, исяк университета преподаватель имени Дмитрий Васильевич, минек губернаторось, нолдась истямо указ, косо кортави. Кие тонавты эрзянь мокшонь келенть, сенень 9% прибавка. Мекс а теемс Мордовиясо. Ну, ярмак те пек ламо, цела мешок эрьва косо. Ансяк тынь те панжомс. Панжомс ансяк эряви. И вот колмоце, нилеце минек улить передача Од пинге и Сияжар. Парт лиясто эрсить неть передачатнесэ тематне. Но теке марто мон прясто пингс, прясто пильгс лингвистан. Вечкса эрзянь келенть и мокшонь келенть, а рузонь келентькак вечкса, секс мекс весе эрямом путыя тенень. Но зярдо телевидениясо экрансто марят вайгельть, конатне човорить эрзянь ды мокшонь кельтнень истя, што а чарькодят, муят вана лиясто телевизоронть яжамс. Ну, ялга, но будьте уж миленьк, будьте пьянк мирить кортамс телевидениясо. Но ламодо арседе мезе ёвтамс. И те монь вайгелем и телевидениянтень, бути ломанентень миреде, маштат кортам эрзякс, сестэ нолдатан мон телевиденияс, а маштат илядо корта эрзякс. Кортак рузкс, бути а маштат эрзякс. Ну истя разве можно кортамс телевидениясо эрзякс, мокшокс? Ки истя рузт кортыть, истя рузт а кортыть, истя кода весе човорить келенть рузонь татаронь келенть марто вейсэ. И вот мон как лингвист кортан, как патриот своего языка. Все-таки ценить язык не только вот так голосами, нужно и практически. Вот те вана монь истямо мелем ули ёвтамс тыненк теде. Ну ещё вейке. Ну вот, течи минек народось кортась, конечно, эряви кепедемс, кода мерить русский, национальной духонть. Вот теке марто остатка шкатнестэ вот те национальной духонть кепедить фестивальтнесэ, моротнесэ. Теке марто школатнесэ лондады, лондады, лондады вана эрзянь келесь. Эряволь кудаяк мекевланг, чтобы келень кепедемс, а мейле уже вот и танцевальные и прочие, прочие вещи. Вот ней нолдыть она, нолдыть кодат книгат. Тосо и о банях, о лаптях, о обо всем. Но только нет о языке ничего. Как будто все это, как будто это все возникло, возникло из ничего. Все возникло из языка, из эрзянского, мокшанского. И язык был впереди всех этих книг. О ней книгатнесэ вейкеяк эрзянь мокшонь кельде а Ряд спасибо.